Panyagayang mobil Xpander antuk para perbekel ring Kabupaten Gianyar, nangiang pikobet sajeroning krama. Para krama nureksain panyagayang puniki nenten mabuat, sane ngawinang ngamolihang urati saking Polda Bali. Panyiagayang 63 mobil Mitsubishi Xpander majeng pemerintah desa, rauh mangkin kantun katureksain olih Polda Bali, saha taler ngamolihang urati saking DPRD Gianyar wiadin paiketanipun. Manut parindikan punika, Ketua Garda Tipikor Bali Pande Mangkurata maosang, kawijakan panyiagayang mobil Xpander nenten populis, duaning anggaran sane wenten sepatutnyane kabuatang antuk krama. Kawentenan Polda Bali tedun langsung antuk nureksain pikobet inucap, kasanggra becik mangda prasida muatang pinih becik. Dari dampak sosial ini cukup menjadi polemik di masyarakat, ya. Kalau kita lihat PAD Gianyar itu kan nomor sekian dibandingkan dengan PAD yang lainnya. Di kota lain yang PAD-nya tinggi tidak pernah, tidak ada itu kebijakan semacam begitu. Nah, ini disayangkan sekali, ya, kebijakan semacam ini, ya, yang apalagi proses umpamanya tidak ada, tidak sesuai dengan mekanisme atau menyalahi prosedur, ya, dan itu diserahkan kepada penegak hukum lah. Panyiagayang mobil nangiang pikobet, sangkaning kawentenan mobil Pemdes punika nenten kauningin parindikannyane. Yening kabuatang nyokong kabupaten layak anak, pamidabdab mobil Xpander punika nenten prasida antuk akeh angga, saha mobil puniki kabaos semi mewah. Kekalih, mawinan kantun akeh mobil representatif sane tiosan prasida muatang akeh angga. Ketua Komisi 1 DPRD Gianyar Ngakan Ketut Putra ngawewehin, panyiagayang mobil taler nenten tanpa dasar. Mobil sane mapangarga langkungan 200 yuta rupiah nenten manutin antuk lelang terbuka. DPRD taler ngangin indik pawesanan Bupati Gianyar saha paiketanipun, inggih punika Dinas Pemberdayaan Masyarakat Desa utawi PMD, sane sampun purun nyukserahang mobil Xpander majeng ring para perbekel. Kita lihat, sebelum kita nantinya akan memanggil BPMD yang berkaitan dengan pengadaan Xpander itu, yang pertama, kalau kita lihat adalah peruntuknya tidak jelas. Termasuk mekanismenya juga tidak jelas. Nah, kemudian yang kita sayangkan dalam menyerahkan daripada Xpander tersebut dilakukan oleh Bupati. Mestinya Bupati betul-betul melihat bahwa benar nggak, kemudian sudah sesuai kajian nggak. Patut kauningin ring bulan Maret sane lintang, Bupati Gianyar nyukserahang mobil Xpander antuk 63 perbekel ring wewidangan Kabupaten Gianyar saha sepeda motor Honda PCX antuk makasami Ketua BPD saking anggaran suang-suang desa. Jaya Kusuma.